Niam hluas, yog li thaum twg wb ntsib tso wb sim nug seb puas muaj tiag ib yam txiv hais os, puas yog li ntawd yom. Ua li mas niam laus, thaum twg kuv mam nrog koj nug thiab. Ua li mas. Tseg li. Tij laug, ua koj los no es kuv nrog koj tham me ntsis saib, me ntsis muaj dab tsi os? Tij laug, kuv xav tias kuv yuav mus puag pem lub zos pem, pem kuv tus npawg Nchaiv lawm, kuv yuav mus nrog yawg nyob peb hnub, yuav mus ua si pem ob peb hnub kuv mam los na. Ces yuav mus ces mus tab wb tsis muaj niam muaj txiv txom txom nyem ces mus ces txhob nrog luag txom, txhob mus nrog luag txhoj ne. Li tij laug, koj twb yuav tau cov khaub ncaws no twb tshiab tshiab rau kuv hnav thiab ces uas kuv mus es yog tias muaj dab tsi no es kuv los es wb mam ua, es koj nyob ces koj saib tsev xwb es kuv mus los wb mam li ua na los. Ces kuv mus na tij laug, kuv mus ntshai yuav mus ib hlis tej kuv mam li los. Mus ces txhob mus txom, ua dab tsi los mam mus mam saib. Ces mus tsuag tsuag koj los kwv. Ua li tij laug, kuv mus es ib ob hnub kuv mam los, yog kuv mus ntev ib hlis tej no ces kuv los txog wb mam ua. Mus txhob mus ntev ntev os. Niam hluas lawm thiab ces sab thiab ces so tej hnub mam ua. Ho zoo nuj txeeg li no xwb es yuav mus, ntshe yuav ntuj tsaus thiaj li mus txog lauj. Cov tshav kuj luaj li, tej rab txuas no los, tus no yuav xav mus luaj qos no tab tshav kub tshaj. Lub sij hawm no yog sij hawm tshav kub li lauj, mus luaj qos me ntsis. Txog npawg Nchaiv tsev ntag lauj, ces nyob tom tsev tos sub. Nyob tsev xwb los npawg Nchaiv? Nyob tsev tuaj npawg Muas. Nyob zoo. Tseem ua rab txuas koj tseem yuav mus dab tsi thiab? Kuv tseem xav tias kuv yuav mus luaj ib nyuag qhov nroj qos ntoo na. Ob peb hnub no es tshav kub kawg li. Xav tias mus luaj qos no tab koj tuaj ces koj ua npawg ntev ntev koj mam tuaj saib kuv lwm thiab ces los wb los mus hauv tsev na, tej qos ntawd lwm hnub rau mam luaj. Los tsev. Muab hnab rau tej ko, kuv nqa taug los ib zaug. Sab tas li hnub no. Koj ua npawg ntev koj mam tuaj saib kuv thiab xwb. Ob hnub koj ua dab tsi tej thiab? Ob peb hnub no es kuj nyob thiab xwb thiaj li xav tias tuaj saib koj no. Tuaj saib kuv thiab mas. Tuaj saib kuv, tuaj kuv coj koj mus tham hluas nkauj tej mas. Ntawm nej no puas muaj hluas nkauj npawg? Muaj tej tug thiab mas. Ces ib ntsis kuv mam coj mus tham. Ntu no es ua dab tsi xwb npawg Nchaiv? Ntu no ces nyuag nplej os tej ces twb muab tseb tseb tag thiab, tshuav uas ib nyuag qhov qos kuv tseem yuav mus luaj no xwb na. Nyuag nplej nyuag qos ntoo tej los peb twb mus nthua tej tag thiab ces tshuav ib nyuag qhov me me kaum pem tsis zoo nthua thiab na, mus luaj xwb. Li xwb os, ces kuj nthua qhov tag xij tau nyob ces kuv tuaj ces ib ob hnub xyeem no wb mam mus ua. Li ntawd. Es ntawm nej no es hluas nkauj nyob ho deb thiab na npawg? Nyob ze tod thiab xwb. Li os, kom mas ib ntsis koj sim coj kuv mus ncig ua si saib yom, kuv muaj tej tus lawv puas nyiam yus, ntshe txom txom nyem li yus no ntshe lawv tsis nyiam xwb npawg. Qhov nyiam ko ces yus txoj hmoo tej zaum yog tus nyiam yus no los txawm yus txom nyem los yeej nyiam yus. Thiab mas tsis paub ces ib ntsis lam mus saib saib zoo cas saib lawv puas nyiam yus. Ces ib pliag mam mus saib puas nyiam mas. Ces npawg koj tuaj sab sab thiab ces koj nyob no kuv mus nrhiav dej los wb haus seb. Tuaj ib hnub kev dej sab kawg thiab ntag. Qhia dej kawg thiab tias. Txog teb chaws no sov los sov li thiab. Dej dej thiab mas. Txog ntawm koj xwb kuv mam li npawg. Tau kuv li tau. Qhov dej mus mus, qhov dej deb tiag. Ub, nws cov dej no liab liab tshuaj a. Kua tshuaj. Ub, nqhis dej kawg li npawg. Dej kuj loj. Kuv mam li tau. Tus ib hnub no haus yus tsev ntag lawm. Tshav kub kawg li. Nqhis dej tshaj. Dej tuaj no yus, kuv tsev ces nyiam koj tsev haus dej. Yus ib co kwv tij kwv npawg xwb ces tsis txaj muag li os npawg. Tsis txaj muag haus dej, kuv coj wb mus ua si yom. Li. Ces koj muab cov ntim no cia wb lam taug kev mus ua si tom tej seb. Koj nyob thiab sov sov thiab ces wb mus ua si. Koj tso ntawm koj, koj rov qab tuaj kuv mus nram zoov. Sov luaj li. Npawg Nchaiv, koj puas tau tuaj? Tuaj mas. Mus twg na? Tom no los? Mus tom koj mus. Tus hluas nkauj koj hais koj mas nyob tom no no na. Ub, txaj muag kab. Txaj coj koj mus saib puas nyiam koj. Ob tug hluas nkauj yog ob tug tod na, ib mus zoo nkauj kawg thiab yog. Nej nyob tsev os? Kuv coj kuv tus npawg no tuaj nrog neb tham na. Ua tsaug na. Ob tug muam es neb lub npe hu cas na los? Es neb yog viv ncaus los? Es cov neeg zoo zoo nkauj li neb koj puas tau muaj tus hlub na? Es puas kam uas peb tuaj nrog neb tham lus ua si li no na los? Kuv los kuv lub npe hu ua Muas no. Kuv xeem Hmoob Lis os. Es yog li ntawd tsis tau nco qab nug koj lub xeem, yog koj yog xeem dab tsi ne yom? Zoo siab tau paub koj ne los. Nyob rau ntawm nej teb chaws no kho siab kawg thiab kuj zoo nyob kawg thiab yom? Npawg Ntxhais, es yog tias tsis tau muaj tus hlub no es puas kam txais ib tug neeg zoo li peb, tus neeg txom txom nyem li peb no los ua nej tus hlub no los? Ua li los? Thiab mas ntshe nej los dag peb xwb yom? Tsis dag li os, ntshe tsam peb tsis zoo nkauj es nej tsis nyiam peb xwb os. Es nej yeej zoo nkauj kawg tiam sis mas kuv yog ib tug tib neeg uas yog tub ntsuag tub ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv es xyov puas muaj txoj hmoo yuav tau nej los ua peb tus hlub thiab xyov nej puas xav hlub nrog ib tug tub ntsuag zoo li peb os. Tej ko tsis muaj teeb meem li os, nyob ntawm uas yus lub siab xav xwb os. Koj mas tsis txhob dag nawb los, yog tias tsis tau muaj no mas txhob dag peb tsam uas ua rau peb tuaj rau nej teb chaws no peb tsis xav mus tsev lawm. Tsis muaj hnub dag li os, ntshe tsam nej dag peb xwb os. Peb ces yog tias tau hlub twg twg ces yeej hlub tus ntawd xwb os. Tsis li ces nco ntsoov koj cov lus lawm. Es peb twb nyob ntev tham li ntev thiab ces neb mus tsev lwm zaug neb tuaj peb mam nyob dua yom. Es nyuam qhuav tuaj no xwb es tseem xav xav nrog nej nyob ne. Es wb yuav mus hauj lwm ces neb mus tsev lwm zaug neb tuaj peb mam nyob dua. Ua li los tau, es yog li ntawd tag kis yog tias tsis muaj dab tsi no kuv rov qab tuaj nrog koj tham lus ua si nawb los. Ntawd ces wb mus tsev, tag kis peb mam rov qab tuaj yom. Ces neb nyob wb mus nawb los. Ub, ntxhais koj ua dab tsi na los? Koj puas kam wb mus ua si na yom? Yog ces kab es wb mus ua si, coj kuv mus saib nej lub teb chaws no tej toj roob pes saib zoo cas mas yom. Es saib koj pom qhov twg ces wb mus xwb. Kuv mas xav kom koj coj kuv mus ua si kawg es tsis laj laj nyob na. Tub, koj tuaj sav? Kuv tuaj, nyob zoo txiv ntxawm. Koj tuaj twg tuaj na? Kuv nyob rau tom lub zos puag sab tid tuaj. Koj npe hu cas ua tub? Kuv npe hu Muas no, kuv xeem Hmoob Lis os txiv ntxawm. Saib nyob qhov twg tuaj? tuaj tso rau kuv tus phauj tus tub hu ua Npais Nchaiv nyob tod. Peb tus tub Nchaiv Nus tod puas yog? Ho tuaj saib peb thiab los? Ntawd ces ua ntxhais neb tham lus ntawm ko, kuv mus hauj lwm lawm. Ua li os. Peb mus yog, peb mus txog puag nram no. Kev no tsav txaij yog. Yog hlob puag nkaum, yog hlob rau. Ua cas? Ua nrhiav koj ntag. Nrhiav koj peb haus npias ua si xwb. Muaj dab tsi a? Ob hnub ib na kuv mus txog pem koj niag hluas nkauj, kuv pom nws nrog ib niag hluas nraug tham, tuaj tsawb tes xwb tiag. Puas muaj mas? Tau qhov peb mus tham tsis nyiam koj, yog li ntawd nws muaj hluas nraug tshiab los. Yog loj lawm yog li mas, saib koj has xav li cas, kuv xav ces peb yeej raws kiag xwb tiag. Ua li xwb tiag, peb muab ntaus kiag xwb. Peb caij tsheb mus luam kiag. Ob yawg, caij tsheb, peb mus nrhiav pom ob tug tsuj qhov ntawd ntag. Ua li kiag, peb mus muab nws tsuj kiag xwb. Ua cas thiab? Yog ua hnub pom tham koj tus hluas nkauj tus ntawd tiag. Ntsej muag ntag. Ntsej muag ntawd ntag. Ua cas yawg loj, ua cas ntxiv? Tsis hais dab tsi ntau, ob yawg hluas xyuas tam sim no rau kuv. Xyuas xwb los. Koj puas yog tus hnub ib tham kuv tus yawg hlob tus hluas nkauj? Cov npawg, nej yawg hlob tus hluas nkauj yog tus twg kuv twb tsis paub ne. Tus hnub ib koj nrog Tub Tes ua ke ntag, ib koj nrog Tub Tes ua ke ntag, ces txawm yog kuv yawg hlob tus hluas nkauj ntag. Txhob hais ntau ntau, koj tsis paub tias koj twb yuav maj nplaig lo av tam sim no koj tseem cav ntau mas. Cov npawg, es yog li ntawd es tus hnub uas kuv nrog Tub Tes ntawd es nws yog Maiv Ntxhais xwb ne, es kuv twb tsis tau paub tias nej tus hluas nkauj no ne. Maiv Ntxhais thiab tsis Maiv Ntxhais, peb tsuas paub, ib tsuas paub tias yog yawg hlob tus hluas nkauj xwb. Hluas nkauj xwb. Yog koj tsis xav tsim teeb meem na, koj tus ntsuas cav tsam ib ntsis ces koj mag na. Yawg hlob yuav ua cas? Luam kiag xwb ne. Koj xyuas. Cov npawg, muaj dab tsi peb mam hais mas, cas nej cia ntaus neeg li? Koj tuaj peb teb peb chaw koj ua dab tsi koj tsis saib peb na? Koj puas xav mag hnyav ntsis no ntxiv? Nws yog hluas nkauj xwb, yeej muaj cai tham, kuv yeej tsis zam rau leej twg li thiab. Yawg loj, txog koj tib seb koj yuav ua cas ua. Neb cia li tuav tes rau kuv. Ntsej muag, yog koj tseem heev diam tuaj. Ua li ntxiv. Yawg hlob sab. Li no yuav tau xwb. Mus, peb mus, tab sis muaj neeg pom thiab. Mus. Ntsej muag. Npawg no mus ntev luaj tas los qauv doj qauv dej li. Ua cas koj npawg? Lawv ntaus koj sab pem ko. Mas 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 mas. Mus pw lawm txaj no. Pw lawm txaj no kuv mus nrhiav tshuaj rau koj haus seb. Muaj laib ntaus koj thiab. Npawg, sawv los haus ib qho tshuaj seb. Haus qhov tshuaj muaj neeg siab phem ntaus koj thiab. Npawg Muas, ces koj sab sab ko ces koj nyob es kuv mus hais koj tus hluas nkauj mas ntxhais tuaj saib koj saib cas na. Koj nyob es kuv mus. Ntawd na, kuv, nws los sab sab es zoo li ntawm no los koj noog seb nws ho raug sab li cas. Koj tuaj me ntxhais, twb yog uas kuv raug uas lawv paj laib ntaus xwb os. Kuv tsis tshua sab tiag tiag sis mas me ntsis raug kuv siab muag zog xwb os. Yog li ces txhob txhawj, koj tij laug nyob tij laug no ces tij laug mam nrhiav tshuaj rau koj zoo mam mus tsev xwb os. Ua li ua tsaug koj tuaj saib kuv na los. Yog li ces koj nyob es kuv twb tuaj ntev thiab kuv mus tsev tsam kuv txiv lawv cev es kuv rov qab na. Ces koj mam mus tsev na los, koj mus tsev, cia tej hnub saib zoo li cas no ces kuv mam li tuaj saib koj. Ces kuv mus koj nyob.